Setór privadu sira sei halo negósiu livre iha nasaun membru ASEAN sira, bainhira Timor-Leste sai ona membru plenu ASEAN. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, hato'o lia hirak ne'e iha Fórum Investimentu tinan 2025, ne'ebé realiza iha Sentru Konvensaun Dili, hodi halibur emprezáriu lokál sira atu ko'alia kona-ba partisipa setór privadu nian iha setór turizmu. Governante ne'e hateten iha fulan oin Timor-Leste sei sai membru permanente ASEAN, no ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ba setór privadu sira atu hala'o negósiu livre iha nasaun membru ASEAN sira. Tanba ne'e presiza kria kondisaun iha setór komunitária no ekoturizmu iha rai-laran. Ha'u fokus liu de'it ba ita-nia programa prioridade ba iha turizmu nian. Hanesan ita hotu hatene, ita-nia ekonomia alternativa ida maka labele depende de'it ba mina ho gás, maibé ita bolu dehan non-migas. Setór ne'ebé mak produtivu hanesan turizmu, agrikultura, ho tan seluk tan presiza dezenvolve. Turizmu, ita bele hatete katak la'ós fó reseita boot agora, momentu agora, mai ita-nia rai. Maibé, iha tinan 2025, ita-boot sira hotu-hotu hatene, karik imi sira ne'ebé maka halo negósiu iha área hotel ou turizmu ninian. Tuir Francisco Kalbuadi Lay, setór turizmu hanesan setór alternativa ida ba ekonomia rai-laran nian, maski reseita ne'ebé rekolla ne'e seidauk másimu. Iha dia 26 de outubro fiksu katak Timor-Leste sei tama ba ASEAN. Maibé oportunidade boot tebes ba ita-boot sira, iha rai 11, inkluzivamente ita, ita bele sirkula, ita bele bá mai free, bebas, i liuliu sira atu halo negósiu bá mai iha rai 10 ne'e, ita-boot sira free. La hanoin karik atu halo hotel boboot, boboot, hanoin atu halo, atu ko'alia uluk infraestrutura. Katak atu dezenvolve rai ida-ne'e, ita tenke halo hotel bintang, bintang sira mak kona. Governu iha tinan hira mai konsentra liuliu ba turizmu komunitáriu. Tanba haree husi situasaun ita-nia rai, ita karik konsentra liu ba ida-ne'e, ho ekoturizmu. Maibé turizmu atu dezenvolve, ita hotu hatene katak báziku, infraestrutura báziku ne'e mak importante. Fórum Investimentu tinan 2025 la'o durante loron tolu, hahú husi loron 25 to'o loron 27, iha Sentru Konvensaun Dili, hodi halibur emprezáriu lokál, peritu internasionál sira, no mós parseiru dezenvolvimentu sira, hodi fahe no diskute asuntu sira hanesan polítika no estratéjia turizmu, no rede investimentu turizmu, hodi atrai investór sira tanba setór turizmu nu'udar pilár importante ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál. Ekipa kobertura, GMN.